Naak, qanga illit kandidaterpit? Ukiut marluk matuma siorna aallartippunga qitinnermik tukkarnermillu ilisimasaqarnanga maanga kalattoortartunut ilannguppunga. Soormitaava ilanngussimavit? Nipaa imaluunniit qitittariaasai nuannarigakkit taavalu nammineerlunga qamani eqqarsaatinni tukkarneq. Assut inissikkusuttarlugu, misilikkusullugu ilannguppunga. Maasi, oqaluttuarilaaruk ilissi panissi ilaasarpoq, soormitaava? Kalattoorneq nuannarisorujussuugamiuk iluamik oqaannarani immaqa peroriartuutigaa, qatanngutaa kalattoortarami aamma. Taavalu ukioq kingulleq ilannguppoq. Taavalu qiteqateqartalereerluni aamma fastimik. Taava marluullutik Sofialu taakkua makkeripput assuinequnaqaat, Arnaajamakkut Sofialu kalattooraangamik isiginnaarlugit qiimmaallannartartorujussuuvoq. Angajoqqaavilluni aamma tulluusimaarnarpissaaq. Aa, ilaa, nuannersorujussuuvoq. Assut qanoq isiginnaarlugu. Qanoq qungajoqqajaaneq ingerlattooq qanoq ima atortorujussuarput nuanneqaaq. Qanoq malinnaaffigisartigaasigut? Tassa kalattoornerit tamaasa tamangajaasa ilaaffigiuartuarparput. Ilagiuartuarparput panippat. Kalattoorneq pinngitsoorsinnaannginnamiuk imaattoq, qatanngutaa aamma kalattoortarami. Ilitsersuuttarpaat uagutsinni qitiinnaajuttarpugut Arnaajumaateerput. Nuanneqaaq aamma isiginnaarlugu niviarsiaraq qimasuugami angerlartuullunilu. Angajoqqaavilluni qanoq pingaaruteqartigaa taamatut qitittartuuteqarluni kaammattuinissaq? Nuanneqaaq assut, allamik meeqqat kaammattooruminaq qanoq kaammattorusunnarput kalattoortarnissaminut arlaannik, assut peqqissiminavianngillat aallartikkunik, nuannertorujussuusarpoq, qitillutik aallartikkaangamik. Annunni najulertarpugut tassa qitittut isiginnaarlugit nuannernermik. Aliikkutaapput assut. Tulluusimaarnarpissaarmi? Aa, ilaanni tulluusimaarnaqaat. Assut. Suu. Qanoq ateqarpisi? Uanga Sofia. Uanga Arnaajuk. Uanga Arnakulu. Qangali kanattoortalerassi? 2019-imi. Tamassi? Una 2000. Qanoq ippa kanattoortarluni? Ajo. Nuannerpa? Pikkorissorujunngorsimavusi. Taava aamma angisuunngornissassinnut taamatut kanattoortuaannissuusi. Qanoq? Suu. Kanattooraangassi qanoq pissarsisarpisi? Nuannisamataartarpisi? Suu. Qanoq ateqarpisi? Freja. Isabel. Eva Katrine. Qanga kanattoortalerassi? 2016. Aamma uanga 2016. 2014. Qanoq ippa kanattoortarluni? Nuannerpoq. Nuannerpoq. Ajunngilaq. Sooq sungiusaagassi qanoq iliortarpisi? Qitilluta. Kanattuataartarpisi ila? Suu. Suu. Nuannisarsuartarpisi? Assut. Sooq qanoq? Qitikkaangatta nuannisarluta. Nuannisarsuartarpusi taamatut? Aa. Taamatut. Taavalu illunnaa aatsaat qiteqatigalugu nuannernerusarpoq. Illunnaaqarluni iluarneruva? Suu. Soormi taava? Sungiusimanerullugu soorlu ila illunnaaranngisaq ilagalugu taava immaqa soorlu nalunarluni kukkunarsimassaaq aamma. Taava illunnaaqarnissaq innersuunnarpoq. Suu. Suu. Taava illunnaarsi takkutinngitsoorpat qanoq iliortarpisi? Oh my God. Qitinniajorpugut sal. Illussarsiortarpugut. Imaluunniit nalunnginnittumik misilillugu illoralugu. Taamatut kalattooraangassi qanoq pissarsiaqaatigisarpisiuk? Imaluunniit imatut aperiguma. Soorlu inuusuttuaqqanut, meeqqanut, kalattoorusuttartunut qanoq kaammattuuteqarsinnaavisi? Takkutiinnartassasut ittoornatik sungiussassaavoq. Ittoornanngilagut. Taava sungiusariaraangassi erinisuataartarpisi? Suu. Aa. Assut. Suu. Soormi taava? Kiagunnarami nuannerami. Maama ila sunngiffimmi soorlu arlaanni ima qaqutigoortumik sammisaqartoqartarmat taava una arfininngornerit tamaasaagami nuannerluni. Ilissi. Aa. Taava sungiusariartuaannarpisi? Suu. Suu. Naa. Arlaannik pisassaqarinngikkaangama takkuttuaannarpunga. Aappi. Qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Tassa pissarsiaqarnaqaaq, qitigiarluni kiaguttaqarpoq aamma sanneqqanarput taamatut oqaannaraanni. Ilaasortarpaalussuugunarpusi aamma? Suu, ilaasortaqarpugut, amerlagaluarput kisianni takkuttartut aalajangersimasuupajaarput. Ukiaanerani ingammik malunnartorujussuuvoq, meeqqat meerarpassuit 60, 50, 60 tungaanut isersimasarput maani. Sapaatip akunneranut qasseriarlusi sungiusartarpisi? Sapaatip akunneranut marloriarluta avinnikuupput, inersimasut meeqqallu avinnikuupput. Tallimanngornikkut inersimasut sungiusartarput arfineq-marlunut qulingiluat tungaanut. Taava arfininngornikkut meeqqat sungiusartarput pingasuninngaanniit tallimat tungaanut. Sungiusaasut arlariuppat? Ataasiinnaagallarput taamatut immaqa oqaatigiinnaraanni nalunnginnittut aamma sungiusaasarput piumalleraangamik. Qanormita kalattuutalerusuttunik kaammattuisinnaavit? Peqataani iserni akeqanngilaq, kisianni ilaasortanngorniaraanni inersimasumut 30 kroner. Meeqqanullu 25, 15 kroner. Tassa piumasut ilannguteriaannaagaluarput. Suu, ilaasortanngorniarni taakkua akit taava kikkulluunniit isersinnaatitaapput, meeqqanut utoqqarnut iserusuttut, qitigiarusuttut imaluunniit isiginnaariarusuttut kikkulluunniit peqataasinnaapput. Aamma malunnarpoq immiussininni soorlu nuannaarsorujussuugaat makku meeqqat inuusuttuaqqat qitillutik, oqaluttuarisinnaavigit? Suu, tassa uku inuusuttuaranngulersut imaluunniit inuusuttuaqqat aammalu meeqqat takkuttartut sungiusartarnerani taakku nipilersuutit aalajangersimasuunngikkaluartut appitaq sunaluunniit nuannaarutigisarpaat qitissinnaallugulu tukkarsinnaasullu tukkartarput. Panissi kalakkoortarpoq, qanoruppa? Nuannertartorujussuuvoq malinnaaffigalugu, taavalu ilikkariartornera taanna ilikkarusussusialu malinnaaffigalugu anaanatut nuannersorujussuuvoq tanngassimaarnartarlunilu. Qanoruisarpa Panissi taamatut kalakkoortarnini? Erinisuttuaannarpoq, arfininngorninngornissaanut ilaanni ullut kiserujoortarpai kalattooriarnissaminut soqutigisaralugulu nuannarisorujussuugamiuk. Uilunnguaq aamma illit paniit qitittarpoq, qanga aallartippa? 2019-imi. Eqqaamanngikkigaanni suna qaammat aallartinnersoq. Suu. Qanorluunniimita soqutigilerlugu aallartissimava? Siullermik minihalimi takutitsisut kalattoortartut. Nangarianngiulluni akuugami misiliigami. Kingorna kalattoortalerpoq aallartilluni. Angajoqqaavilluni qanoq kalattoortalermat? Tanngassimaarnaq. Nuanneq.